Ki i Pader ka ma komedi kimako dano pi bedo ki nyig muduku nyo ricac. Lajal ma kimako-ni tye mwaka 22 keken, nyinge kilwongo ni Philip Can Opwonya. Pat kiwaco ni kinongo jali ki ricac i jebane ma tye i ngat mere mot i kin piny ma civilian nyo jirani aye guneno guwacce ni oh jali tye ka wot ki ricac i jebane kilwongo police, police obino omako ci gitero ka penyone. En waco ni inongo mere lacac i kin yo mere ata ci itingo iketo i jebane. Kelo lapeny madwong i kin piny ma ki nek mo madwong ma watye ka nenone kunyo-ni. Well, myero kipeny matut. Research ma en onongo-ni onongo kikwe, ocoko acoka i kin piny ka ma ojong tye En waco iye-ni. ecako ocoko i nget yo do. Ka ocoko ki i nget yo, What is the, ki, myero kicit kinen that area ka ma en wacci ecoko ki iye ni. It goes beyond ni kinongo ki rasas. Ento myero kipeny ni kinongo ki rasas tye ka gwokone mingo? En dong ngeyo ni eni rasas, ka ocoko acoka dong myero ocit bot abili. Nga mukene ma en owaco ite ni eni rasas? Pyem kombeddi imwinyo gin ma abili owaco in the Karamoja issue with the raid. Gu, gu, gucoko ammunitions, rifles ki muduku ki magazines mogo ma nongo kiweko during the raids. Gucoko ma romo gin alip abicel ki wiye. Now, probably muduku nyo risas egoni ma tye ni bene could be part of it. Ento ka ma dong kimake iye en aye ni icoko but you did not alert authority. Onyo kit ka bene inongo ni nongo oony ka moni, you should have alerted authority. Wacci ineno ba, pe angeyo ngo mutimme kuca, ento aneno risas oo kuca ma ngo? Madwong. They come and seal the area. Ka ki sealing, abili ye kwanyo pien kiromo tracking ni oa ki i muduku ma kining. Muduku pa ngat ma ceng jwi Kec oa ki Ki bene muduku ma pat, kitiyo myero kwede gimedde ki raid. pwonyo dano jali mwaka pyeraryo wiye aryo pe dit tutwal in me kwanyo lacac keto ne i jebani ku kun kun onongo kit ayang ma ngo grinet moni ma Bom bom. ma imako i cingi ci gilyele i cingi ni ma nene kibolo inongo i kin piny nongo lutino tuko kwede lutino to bene pien nongo gumako ata ni so in pe iromo Nongo ammunition nyo bullet mo iketo miti i jeba ni sensitization nyo pwony myero kong dok kipwony ki dano adada eni. Um, unexploded, issues of unexploded ordnance, pien meno it is unexploded, pien pe kicelo mwoc. Dong ka pe kicelo mwoc, tye o intact the way kite ki ineno kitye kwede i cal eno-ni. Ma nyutti gin mo keken ma tye o in that kind of category, pwony gire myero omedde. Ento amito waco bene ni the, the group ma myero obin ka pwonyo dano i lok kom muduku, uh, lok kom tim gero ma lubbe ki mudukugi Mm, ki cal pa ngo-gi ni. abili mo abedo ka Yes, neno-ni. cal pa abiligi. And now the current gun violence in Karamoja ma inongo ni gitye ka tic marac ki muduku, pien gingeyo ni muduku dong tye ka yelogi-o, they are shifting their ways of attacking people. All these things myero kikel niang matut kit ma dano are going to deal with it. Ento bedo ki par muduku Kiwaco ni ka ki charging nyeri kiwaco ni kinongo ki military wear. Pien jo okene pe ngeyo pat ni in ka teki pe lamony bedo ki ki muduku nyo mako muduku nyo mako licac gino mo keken ma dong tye ammunition is illegal ineno jo okene ka ber pe gingeyo kadi inongo lacac tye inget ka teki in pe lamony myero pe igud pien kiromo maki aketa calo kita kimako kwede jali kitye charging en pingo illegal possession of ngo of licac. Yeah which is which is bad ento I I I pray for his innocence and I pray for his release with caution. Ka ce itye innocent. Ka ce itye innocent but also angeyo ni kwed obuwoto matut me niang pingo en ocoko gin eni in such a kind in in such a time gin ma pire tek en aye loko lok ada waco ni ada gin ma kuman otime anongo ka ma kuman i cawa ma kuman Maybe I didn't alert the leaders but gin ma kuman otime. Awaco ni kinen kit ma kikonyo kwede pien mada ka gwok latin matidi ma pud nongo wiye pe okuto yamo maber chances are high inge ni tingo for excitement. Awaci ni But excitement me odoko mo keken pe. Gin me nge ni ca mo keken romo kwanyo kwoni o. An mere ka calo an eni, muduku pe exciting an olo. On the contrary, nongo alwor alwora wa neno ne wa mako ne weng kwanyo kwoyo i koma. Ci dong mega ma cok gamo ne nongo watimo nining? Igamo mo kwo meno mere bura.